Բարի իրիկուն աշխարհի տարբեր-տարբեր երկիրներէն այս պահուն մեզի միացած սիրելի ունկնդիրներ։ Բարի իրիկուն մանաւանդ շատ սիրելի սուրիահայեր։ Պիտի խնդրեմ, որ այս պահուն մէկ կողմ դնէք ձեր առօրեայ բոլոր հոգերը, որովհետեւ Ռատիօ Երազէն արդէն կ'ունկնդրէք «Ստորագրութիւն» երաժշտական ծրագիրը։ Ձեզի հետ է Նարինէ Գոնճայեանը։ Այսօր հայ երգարուեստի անդաստանին մէջ միասնաբար պիտի հետապնդենք ամենայն հայոց բանաստեղծուհի Սիլվա Կապուտիկեանին ստորագրութիւնը։ Առաջին երգին խօսքերը սովորական պահուան մէջ դժուար թէ գրուէին, բայց վերնագիրը կը բացատրէ ամէն ինչ։ «Կարօտի պահին»։ Երաժշտութիւնը Սասուն Պասկեւիչեանինն է։ Յատուկ ողջոյն Յարութ Փամպուքճեանի սիրահարներուն։ Այսօր կրկնակի պիտի ուրախանաք, սիրելիներս։ Լսենք երգը։ Արի, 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 թէկուզ վերջին անգամ, թէկուզ քայլով դժկամ, միայն արի, արի, թէկուզ քայլով դժկամ, միայն արի, արի։ Թէկուզ բերես դու ինձ նոր բաժանման թախիծ, անդարձ գնաս նորից, միայն արի, արի, անդարձ գնաս նորից, միայն արի, արի, անդարձ գնաս նորից, միայն արի, արի։ Թէկուզ անսէր անսիրտ, թէկուզ հեգնող ու խիստ, թէկուզ խայթող ու բիրտ, միայն արի, արի, թէկուզ խայթող ու բիրտ, միայն արի, արի։ Թէկուզ բերես դու ինձ մի նոր Դաւիթ կսկիծ, թէկուզ ուրիշ կրկիծ, միայն արի, արի, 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 միայն արի, արի, թէկուզ ուրիշ կրկիծ, միայն արի, արի, թէկուզ ուրիշ կրկիծ, միայն արի, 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 միայն արի, արի, թէկուզ ուրիշ կրկիծ, ախ, միայն արի, արի։ Թերեւս յաջորդ ակնթարթին բանաստեղծուհին չընդունէր վերադարձողը, բայց կարօտի պահուն իր զգացածը թուղթին յանձնած է ամենայն թափանցիկութեամբ։ Ի դէպ, այս բանաստեղծութիւնը սկիզբը երեք տունէ բաղկացած է, սակայն յատուկ այս երգին համար Կապուտիկեանը աւելցուցած է երկրորդ տունը։ «Թէկուզ բերես դու ինձ նոր բաժանման թախիծ, անդարձ գնաս նորից, միայն արի, արի»։ Յաջորդ երգը դարձեալ սիրոյ եւ կարօտի արտայայտութիւն է։ Բոլորին մէջ ամէն անգամ այդ միակը փնտռել եւ այդ միակը տեսնել ամէն անգամ ամէնուն մէջ։ Կանացի քնքշութիւնն ու իգական նրբերանգութիւնը գագաթնակէտին կը հասնին հոս։ Այս տեսակին մէջ կարելի է ըսել, որ Սիլվա Կապուտիկեանը մեր ժամանակակից բանաստեղծութեան մէջ մրցակից գրեթէ չէ ունեցած։ «Այդ նորից դու ես եղել», երաժշտութեան հեղինակը դարձեալ Սասուն Պասկեւիչեանն է, կ'երգէ Հայկուհի Պապախանեանը։ Առաջին սրուգ անձրեւ, նորից դու, դու ես եղել, թե մեկին սիրտ եմ բացել, այդ նորից դու, դու ես եղել։ Մոռացել եմ քեզ թեև, հեռացել եմ ես վաղուց, ում էլ հետո մոտեցել, այդ նորից դու, դու ես եղել։ Ում էլ սիրել եմ հետո ու թախծել եմ կարոտած, ում կարոտից էլ լացել, այդ նորից դու, դու ես եղել։ Ու որոնել եմ այնքան, ու գտել եմ ուրիշի, ախ, ինձ միայն թվացել, այդ նորից դու, դու ես եղել։ Անձրևի պես մերվել ես կյանքիս ծարավ հողերում, թե ծիլ ու ցօղ ես դարձել, այդ նորից դու, դու ես եղել։ Ում էլ սիրել եմ հետո ու թախծել եմ կարոտած, ում կարոտից էլ լացել, այդ նորից դու, դու ես եղել։ Ում էլ սիրել եմ հետո ու թախծել եմ կարոտից, ում կարոտից էլ լացել, այդ նորից դու, դու ես Փակագծի մէջ ըսեմ, որ Սասուն Պասկեւիչեանը իմ ամենասիրած երգահաններէն է, երկու պատճառով։ Նախ, որովհետեւ իր շատ երգերը սիրելի են ինծի, վստահ եմ նաեւ ձեզմէ շատերուն, իսկ երկրորդ բուն պատճառը այն է, որ ինքը իմ շատ-շատ սիրած Նարինէ երգին խօսքերուն եւ երաժշտութեան հեղինակն է։ Այդ երգը ինքը Նարինէ անունով դաշնակահարուհիի մը համար գրած է, բայց անորմով կարծէք բախտաւորուած են բոլոր Նարինէները։ Ռատիօ Երազէն յաճախ կը լսէք այդ երգը։ Վերադառնանք Սիլվա Կապուտիկեանին եւ լսենք իր ներաշխարհը մեր առջեւ բացող ուրիշ երգ մը։ «Ասում են, թէ մոռացել ես», Սամուէլ Գալստեանի թաւշեայ ձայնով։ Երաժշտութիւնը Խաչատուր Աւետիսեանի։ Այնպէս անփոյթ, այնպէս հանգիստ անցնում ես իմ տան մօտով, մինչ ես ուրիշ տներում իսկ քեզ են փնտռում կարօտով։ Ասում են, թէ մոռացել ես, չեմ հաւատում իմ անգին, պարզապէս դու հեռացել ես, մօտս թողել քո հոգին։ Եւ այնպէս հեշտ, այնպէս խնդուն մատնում ես ինձ աշխարհին, մինչ դողում է որպէս երդում անունդ իմ շուրթերին։ Ասում են, թէ ինձ դաւել ես, չեմ հաւատում իմ անգին, պարզապէս դու խռովել ես, մօտս թողել քո հոգին։ Անցնում ես դու, չես նայում, մինչ ես կանգնած մոլորուն, քեզ աչքերիս մէջ եմ պահում ու տանում եմ հետս տուն։ Ասում են, թէ սերը սուտ է, չեմ հաւատում իմ անգին, առանց սիրո տունը ցուրտ է, արի շունչ տուր կրակին։ Ասում ես դու, ու չես նայում, մինչ ես կանգնած մոլորուն, քեզ աչքերիս մէջ եմ պահում ու տանում եմ հետս տուն։ Ասում են, թէ սերը սուտ է, չեմ հաւատում իմ անգին, առանց սիրո տունը ցուրտ է, արի շունչ տուր կրակին։ Առանց սիրո տունը ցուրտ է, արի շունչ տուր կրակին։ Սիլվա Կապուտիկեանի բանաստեղծութիւնները շատ երգեցիկ են։ Ժամանակակից տաղանդաւոր երգահանները սիրած են իր գործերը, լսած են անոնց մեղեդին եւ երբեմն բանաստեղծութիւնը միայն մէկ անգամ կարդալով հրաշալի երգի վերածած։ Հիմա լսենք շատ լաւ երգ մը Լուսինէ Աղաբեկեանի կատարողութեամբ։ «Էլեկիա», երաժշտութիւնը Ալեքսէյ Հեքիմեանի։ Դու վայրի ժայռի ծայրին քմաջ կակաչ լինես, ես նայեմ, նայեմ վարից, ու քեզնից կարօտ մնա։ Դու խորունկ, խորունկ ծորում ինձ կանչող կակաչ լինես, ես անզօր նայեմ վերից, վերից, ու քեզնից, ու քեզնից արագ գնամ։ Դու կապոյտ ծովի ծոցում մարգարիտ քարը լինես, ես անյոյս նայեմ ափից, ու քեզնից անմաս մնամ։ Դու յաւերժ մօտ ու հեռու մեր մասին ես մօտ ու հեռու, մեր մասին սատը լինես, ես նայեմ, այրվեմ անվերջ, անվերջ, ու քեզնից, ու քեզնից անմաս մնամ, ու քեզնից անմաս մնամ։ Վանէն գաղթած ծնողներու զաւակ Սիլվա Կապուտիկեանի հայրենասիրական գործերը սիրայիններէն ոչ պակաս ազդեցիկ են։ Ահա թէ ինչ կ'ըսէ բանաստեղծուհին, խօսքը ուղղելով հայոց աշխարհին։ Երաժշտութեան հեղինակն է Լեյլա Սարիբեկեանը, որ Կապուտիկեանին բարեկամուհին եղած է։ Բանաստեղծուհին առաջին անգամ 1999-ին, երբ լսած է այս երգը, շատ հաւնած է, իսկ յետոյ տարիներ անց իր Սուրիա այցելութեան ընթացքին Տէր Զօրի մէջ երգը կրկին լսելով յուզուած է եւ ըսած, որ յատկապէս Տէր Զօրի մէջ այս երգը նոր խորհուրդ ստացաւ։ Լսենք Լեյլա Սարիբեկեանի հեղինակային կատարումը՝ «Հայոց աշխարհ»։ Հայոց աշխարհ, հայոց երկիր, հայոց հող, լայն աշխարհում քո գրկի մէջ ապրեմ թող։ Դու ժայռակուռ մի ամրոց ես հնաւանդ, աշտարակներդ Արագած ու Արարատ, թող ես լինեմ աշտարակիդ աղաւնին, շուքդ մնայ իմ ապաւէն հովանին, ուր էլ թռչեմ, ինչ աշխարհ էլ թափառեմ, նորից ետ գամ քո տանիքում ծվարեմ։ Հայոց աշխարհ, հայոց երկիր, հայոց հող, ու թէ մեռնեմ քո գրկի մէջ, մեռնեմ թող։ Դու ժայռակուռ մի ամրոց ես հնաւանդ, աշտարակներդ Արագած ու Արարատ, թող ես լինեմ աշտարակիդ աղաւնին, շուքդ մնայ իմ ապաւէն հովանին, ուր էլ թռչեմ, ինչ աշխարհ էլ թափառեմ, նորից ետ գամ քո տանիքում ծվարեմ։ Թող ես լինեմ աշտարակիդ աղաւնին, շուքդ մնայ իմ ապաւէն հովանին, ուր էլ թռչեմ, ինչ աշխարհ էլ թափառեմ, նորից ետ գամ քո տանիքում ծվարեմ։ Թող ես լինեմ Իր ժողովուրդին յաւերժութեանը հաւատացողն է Կապուտիկեանը։ Ան հայ բանաստեղծին կոչումը կը բնութագրէ այսպէս. «Սեղմիր ատամդ դու ամէնքի մօտ, Բացէբաց լալու իրաւունք չունես։ Թէկուզ վիրաւոր, թէկուզ արնաքամ, զէնքերդ տալու իրաւունք չունես։ Դու հայ բանաստեղծ, ինչ էլ որ լինի, վերջին զինուորն էլ ընկնի յուսահատ, քո ժողովրդի յաւերժութեանը չհաւատալու իրաւունք չունես։ Սիրելի ունկնդիրներ, շարունակենք «Ստորագրութիւն» ծրագիրի ամենայն հայոց բանաստեղծուհի Սիլվա Կապուտիկեանին նուիրուած հաղորդումը եւ լսենք Կապուտիկեանին խօսքով եւ դարձեալ Խաչատուր Աւետիսեանին երաժշտութեամբ «Մախմուր աղջիկ» երգը Ֆորշին յատուկ մեկնաբանութեամբ։ Մախմուր աղջիկ, թուխ մազով աղջիկ, աչքերդ հազարախօս, շուրթդ լուռ աղջիկ, երնէկ նրան, ով որ կանգնի քո դռան, ջուրդ խմի, կաթնաղբիւր աղջիկ։ Ով որ կանգնի քո դռան, ջուրդ խմի, կաթնաղբիւր աղջիկ։ Նազով աղջիկ, թուխ մազով աղջիկ, աչքերդ հազարախօս, շուրթդ լուռ աղջիկ, մնա քնքուշ, բուրիր բոյրով քո անուշ, աշխարհ լցրու երազով աղջիկ։ Բուրիր բոյրով քո անուշ, աշխարհ լցրու երազով աղջիկ։ Մախմուր աղջիկ, թուխ մազով աղջիկ, աչքերդ հազարախօս, շուրթդ լուռ աղջիկ, երնէկ նրան, ով որ կանգնի քո դռան, ջուրդ խմի, կաթնաղբիւր աղջիկ։ Ով որ կանգնի քո դռան, ջուրդ խմի, կաթնաղբիւր աղջիկ։ աշխարհ լեցրու երազով Կապուտիկեանի շնորհիւ ընթերցողը բացայայտած է հայ կնոջ էութիւնը, ներաշխարհն ու յոյզերը։ Անիկա ոչ միայն կը սիրէ, կը սպասէ ու կը ներէ, այլեւ կրնայ ընդվզիլ եւ բարկանալ երբեմն։ Յաջորդ երգի երաժշտութեան հեղինակն է Լեւոն Սեւանը։ Շատ սիրուած երգ, «Թէ աչերս քեզ որոնեն», կ'երգէ Յարութ Փամպուքչեանը։ Թէ աչերս քեզ որոնեն, ես կը փակեմ մութ կոպերով, որ աշխարհում քեզ չտեսնեմ, որ աշխարհում քեզ չտեսնեմ, երբ խենթ լեզուս անունդ տայ, ես կը սեղմեմ ատամներով, որ անունն իսկ չշշնջայ, որ անունն իսկ չշշնջայ։ Բայց երբ սիրտս սիրտս է ուզում առնել քեզ ձեռքերիս մէջ, ինչո՞վ փակեմ սրտիս խօսքը, սրտիս լեզուն ինչո՞վ փակեմ։ Թէ աչերս քեզ որոնեն, ես կը սեղմեմ մութ կոպերով, որ աշխարհում քեզ չտեսնեմ, որ աշխարհում քեզ չտեսնեմ, երբ խենթ լեզուս անունդ տայ, առնել քեզ ձեռքերիս մէջ, ինչո՞վ փակեմ սրտիս խօսքը, սրտիս լեզուն ինչո՞վ փակեմ։ Բայց երբ սիրտս սիրտս է ուզում առնել քեզ ձեռքերիս մէջ, ինչո՞վ փակեմ սրտիս խօսքը, սրտիս լեզուն ինչո՞վ փակեմ։ Իսկ հիմա, սիրելիներս, Սիլվա Կապուտիկեանի ձայնով լսենք իր «Երգ երգոց» բանաստեղծութիւնը։ Ինձ շատ բան տուեց բախտ աշխարհում, միայն չտուեց երջանիկ մի սէր, չտուեց, որ ես հոգով անդադրում դեռ տենչամ, փնտռեմ, չգտնեմ ես դեռ։ Չտուեց, որ միշտ ազնիւ մի կարօտ մեղեդու նման թրթռայ իմ մէջ, որ ինձ հետ զարթնի ամէն առաւօտ ինչ որ մի տագնապ, անհասի մի տենչ։ Չտուեց, որ ես միայն չլցուեմ խուլ երջանկութեամբ անընտել ցաւին։ չլացող աչքի արցունքը տեսնեմ, լսեմ խօսքերը չասուած տակաւին, որ բիւր քոյրերիս խռովքն անհատնում, զգամ իմ արեամբ, էութեամբ իմ ողջ, որ մի էջ հայոց երգի մատեանում լցուի յաւերժուող հառաչով կնոջ։ Սիրելի ունկնդիրներ, չմոռնաք այցելել Facebook-ի մէջ Ռատիօ Երազի էջը եւ անպայման քուէարկել այս հաղորդման ընթացքին հնչած երգերէն մէկուն օգտին, որպէսզի ձեր իսկ ճաշակով ձեւաւորուի «Ստորագրութիւն» ծրագիրին վերջին «Լաւագոյնները» հաղորդումը։ Կը հանդիպինք յաջորդ չորեքշաբթի, Հալէպի ժամով իրիկուան 10-ին։ Մնացէք միշտ Ռատիօ Երազի հետ եւ սպասեցէք նոր ստորագրութիւններ։ Հիմա ձեզի հրաժեշտ կու տամ եւ կը ձգեմ Սիլվա Կապուտիկեանին խօսքերով գրուած այսօրուան վերջին երգին հետ։ Հիանալի երգ եւ հիանալի կատարում։ Սեւակ Ամրոյեան, «Մի լացացնի»։ Երաժշտութիւնը Վաչէ Յովսէփեանի։ Մինչ նոր հանդիպում, սիրելիներս, լաւ եւ ապահով մնացէք։ Մի լացացնի, շատ եմ լացել, սիրելիս, դու մի կարծիր, պաղ եմ այսպէս ու գոռոզ, սիրտս լիքն է լցուած եղել վէրքերով, սպիներից է կարծրացել, սիրելի։ Յոգնել եմ ես ցաւոտ դաւոտ սէրերից, ամէնքի դէմ սիրտս բացած, աչքս փակ։ Քար է եղել նրան շքեղ կրծքի տակ, իսկ ես աւաղ սիրտ եմ կարծել, սիրելիս, քար է եղել նրան շքեղ կրծքի տակ, իսկ ես աւաղ սիրտ եմ կարծել, սիրելի։ Յոգնել եմ ես, թող որ քնեմ ես հանգիստ, մանկան նման ծնկիդ գլուխս դրած, ինձ խնայիր ու գուրգուրա ինձ վրայ։ Ժամս է արդէն իրիկնացել, սիրելիս։ Յոգնել եմ ես ցաւոտ դաւոտ սէրերից, ամէնքի դէմ սիրտս բացած, աչքս փակ։ շքեղ կրծքի տակ, իսկ ես աւաղ սիրտ եմ կարծեմ, սիրելի։ Նրանց շքեղ կրծքի տակ, իսկ ես աւաղ